Kadokave ta. So, kadokave ta mesen lang ke di. Non itum inut ke dak cashier office alongsi do. Anpar ke dak lom ho, ini kina kijui. Anpar ke non sedam thupo. Yes. Dalam. So, lang langdun bom guys, netum kopi pi tong ke langdunji ne, nangtum aphan paklang ponpo de. Bye bye. Ho, jolang tha, neli ning arong ason ma nanglitum ketheklong dak video along. Arongpi, athema rong aje kedun pulote ning arong nangji. Lapen ke nelitum artist alongsi nangkedun Teron. Neli ke kamek-i lapen kebor si lun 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 binong kelun ahut so neli ke. Oh, pini video bang elan melo lapen ison alam dolang. Kadokave aphan ta choro lo de. Kadokave aphan ta choro lo. Neliphan lapu-an ke support, neli subscriber sitame 2K an le lo lapen views sitame bat bomlo, long bomlo nanglitum a-support ajoine pensi. So thank you, thank you so much. So next video bang ne nangvanpi thu bami pon, pini a-video bang ne van pame longledetlo athema ne video kabonaiji si mood masi avedetlo. So bye bye. So guys, non non ke hem chedamlo jo. Arleng dopik chedam si un-e, gorom parting love lo guys.